Pete Edochie don change mouth from wetin e bin talk before. Im son don force am to accept im decision. My correct correct people dem, no be small thing o. Nollywood actor wey dem dey call am say Pete Edochie don get interview again. But this time, mouth don change o. Now e dey tell us say Solomon bin marry plenty wives. But before, no be so e talk o. E talk say e no recognize Judy o. Say na only May wey be the first wife na him e recognize. So now, e be like say as dem see say Yul sef no wan comot hand for Judy, dem don try to persuade May to accept am like that. You go just come, the life wey you no plan for your life say you wan live, person go come impose am on you, and May too don refuse. So na Kemi Falana News na im bin give that report. To the extent wey dem say the veteran Pete Edochie had given the new wife an ultimatum, saying say, "I want the world and Nigerians to understand that as an Igbo man, I never support my son's actions, and as a statesman, I only recognize his first wife, May, as the only authenticated wife of my son. The rest is banished from entering my household. Nothing that marrying two wives does not confer a manly status on anyone." Pete Edochie also lamented, saying right from when Yul was still a child, he never listened to him. "I am not shocked that he has a son without my knowledge. A child that doesn't listen to his father ends up cutting his or her lifespan short." So, my correct correct people dem, I know say the father no go dey happy at all. As he hear the news, he will not be happy with the kind legacy wey he leave. His son just wan come jeopardize everything, he will not be happy. So e come be like say Yul Edochie don find a way around his father's heart, whether e don send people to go beg am o. So wetin dem go do now, as your pikin no gree hear you and e no kuku wan comot hand for the woman Judy? Wetin the father go do? E no go fit throw him pikin na, dustbin no dey wey dem dey throw pikin. So e come be like say dem don reconcile. Na im Yul jiggy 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 come go post the father photo, come dey write sweet sweet things about him papa. Oh. So e say, "The love I have for this man is out of this world. My man for life. The last don, Chief Pete Edochie. At Pete Edochie, may God grant you 75 more years on earth, making it 150 years in total. No matter what you are passing through, never let it weigh you down. Problem no dey finish once there's life. Then all is well. This weekend, enjoy life beer, drink responsibly." Apparently, Yul was able to convince his father. But I know say women here, they know how to convince. In fact, mothers, because of the love wey they get for their children, most of them, anything wey their pikin do, dey right. They go ask you say, "Na him be the first?" Ha! They go ask you o. So my correct correct people dem, the father mouth don change now. For im recent interview with Vanguard, im come reveal say, ah, say im no happy with im pikin decision, but wetin im go do? He had to give in because of say na im pikin choice, and you no fit tell adult wetin to do. The one wey come off me na the one wey come say Solomon bin marry plenty wives. Na come say, hey, na while ago. All right, he said, and I quote, according to how Vanguard report am, say, "I didn't feel good, but like I said, I am a Christian and I read the Bible. Solomon, with 700 wives and 300 concubines, was branded a man of wisdom. It's his choice, and for whatever reason, he decided to take a second wife. That's what I can say." Wahala no too much like this. To wetin im go do now? You go blame am? Na im pikin now. Na im pikin. That love as a parent is there. Is there. Now they don say, ah, Solomon marry 700 wives, 300 concubines. Im dey read im Bible. So he's trying to tell us, abeg, all of you go and rest. go and rest. Well, my correct correct people dem, Uche Maduagwu, the thing no sweet im heart o. Na e come dey drag Pa Pete Edochie o. Come dey call am out o. Say no, daddy, wetin you talk dey wrong. E say, "Dear May, don't settle for less. Your papa fit compare am to King Solomon, but Jesus insists polygamy na abomination in Christianity. They are free to enjoy their polygamy bag of Enugu rice together. Or basically, Jesus has better plans for you. Dear fans, I am so sad right now after everything y'all do my sister. Im papa still come decorate am by comparing am to King Solomon, wey marry 300 wives. So indirectly, he's saying his pikin dey wise like King Solomon. Jesus wept. Firstly, King Solomon no be Christian because the word Christian was first used to describe Jesus' disciples in Antioch in Acts 11 verse 26, and was how Christianity started and not before. Secondly, I expected Sir Pet to openly distance himself from his pikin shameful act of betraying May 16 years loyalty as a well-respected Christian elder, but Jesus was so disappointed." My correct correct people dem, no be small thing o. Uche, what were you expecting? Say im go leave im pikin come side May? Ha, e hard o. Before you see in-laws wey no dey bias. Ha, e hard. Out of 100%, maybe na only 10% na im no dey bias. If no, something happen like this, even if na the man dey at fault, they will look for way wey they go come wrap am for your neck, say na you. Many times people don go against their own o. See am now. You don talk am here say Solomon wey bin marry 700 wives, 300 concubines, yet they say him be the wisest man. Him don talk am finish. Alright, so e come still say, "I disagree, sir. King Solomon was not a Christian. Christianity started when Jesus' disciples were first called Christians in Antioch, Acts 11 verse 26. Advise Yul properly because there is no room for polygamy in Christianity. You can accept his pikin with second ìyàwó, but not his polygamy o." Sir Pet, if May na your pikin, will you advise her to remain with person wey ridicule am by marrying second ìyàwó after 16 years of loyalty and love? Abeg advise Yul properly to return the second ìyàwó bride price. Or basically, I wept bitterly when dem show me where Sir Pet referred to King Solomon marrying 300 wives to allegedly justify Yul insensitive and preposterous polygamy. Seriously? Person wey na you suppose carry go Amadioha to find out why he betrayed May. Every time now Uche dey weep on top other people matter. If you dey weep for yourself like this, you for don get sense. Yul is a grown-up man. The father no fit force am. Yul na man though. The father no fit force am say, "See, you must do this, you must do that." No, he can't force him. The father no dey happy with him decision. But does that mean that he will come and cast him before the whole world? No. Even the first time wey he talk out of anger, now him mind don come down. He no fit throw away pikin. There's no dustbin wey dem dey throw away pikin. So he has to, like, make him still look good in front of the world. Una know say as the whole world dey ridicule Yul, go in comment section, insult upon insult. That's heartbreaking to the parents. Say you as a mother or you as a father, you dey see as people dey insult your pikin every day for social media. Dey swear for am, you no go dey happy. So if there's a way for him to even make his son look good before the world, he will do it. He will do it. So the thing there is for May to define her stand. If she wan go back to her husband, oh, fine and good. If she no wan go back, oh, fine and good. Yul cannot force her into the life that she never imagined for herself. Wetin dey even pain me mostly about this Yul Matthias be say, how im go carry person wife marry, come still stop the man from seeing his children? I think Pete Edochie should look into that. It's really, really wrong. Him as a father, if they stop am from seeing his own children, how will he feel? It's not good at all. It's not good. So people come dey react. The second person say, "You wan help do damage control. Na your pikin, you wan make citizens still reason your son for governance. Which one be Solomon inside? Solomon wey regret his action. You sef fit become Solomon. E never late. Keep twisting everything to suit you and your family. Inukwa Solomon." The next person say, "No man is ever capable of taking care of two wives. He's only bringing more trouble to himself. He might not know it now. Wait until old age. He will understand better of what his father has been trying to educate him on. Divorce or separation is never the best option, though, but if it will grant her peace of mind and save her from mental stress, she can proceed. But no one should forget they have failed these lovely children they brought into the world. I hope Yul retrieves his steps before this big scandal surface." The next person say, "Being his choice doesn't necessarily mean it's okay. It's still some people's choice to steal or buy. But is that right? You have done what you can, and besides, he didn't learn it from you, and that's what matters. Solomon, Solomon. People always quick to call Solomon and only take the aspect of Solomon that suits their selfish side. Abeg, Solomon was a man of great wealth and wisdom. His wealth cannot be compared with any. Hope Yul wealth too cannot be compared, and I see no wisdom in bringing his family issues to the public domain. In essence, we should stop with only taking what suits us out of the Bible and leaving the rest." Wetin me I go advise Pa Yul Edochie be say, you have done your best, you have left your legacy, your marriage don happen, e don happen. I know say you go everly support your son, but no carry yourself put for potopoto in the name of, you know, comparison or whatever, whatever. If not, people are not fools. It doesn't matter what you say. Everybody too dey read Bible. You say you dey read Bible. Everybody too dey read Bible. They go tell you too wetin dem too dey understand about the Bible. So just comot yourself for potopoto to avoid insults. Honestly, because people are saying a lot of things. Some people no even get respect. Some of those comments I no even put here. I just pray he remove himself from it. All right, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.